Kia toko ake anō ki te ao mārama, koira te aronga nui o ngā hapori o te rāwhiti o Ōtautahi i tēnei wā. Ko te nuinga o ngā kura kāre anō kia tūwhera noa mai, engari tērā tētahi rautaki hei manaaki i ngā tamariki kura. Kei a Irena Smith ngā whakamārama mō tērā, Irena. Kei te kati tonu ngā kura Māori i Ōtautahi nei, engari kua whakatuwheratia tētahi whare ako mō ngā tamariki i te hapori o Aranui. My mum boom the earthquake struck and. Mā te tuhi i ōna mahara e āwhina i a Grace Smith te anga whakamua. I was hugging my mum and brother and then we fell over. Koinei te mahi whakangungu a ngā tamariki mō te wā e rū ai te whenua. Where the teacher calls out aftershock and then everyone just puts their chair away and then walk outside and then cover and do a turtle. Kei te noho tonu te whānau o Grace ki Ōtautahi. Engari anō e ai ki tēnei rōpū kaimahi hauora Māori nō Ngāti Raukawa me Te Arawa, he rerekē te āhua kua kitea e rātou. Tokomaha ngā tangata kua wehe atu, waihotia ō rātou kainga. Water, the power. Te tokomaha o ngā tāngata ki te kī kua pai rātou, he maha o ngā tāngata i ētahi atu wāhi kei a rātou he Pōuri tonu he āhua karekau nā ngā mea tiaki i a rātou. I tua atu i ngā kaimahi hauora, koinei ētahi kaihanga whare nō Tainui, kua tae mai ki te tuku āwhina ki ngā iwi kāinga kei te raru o rātou whare. Their grid line that we're following and it sort of keeps us in the ling. Engari ko te mate kua pau haere ngā rauemi me ngā pūtea āwhina hei whakatutuki i ngā mahi. We are having major problems with getting resources like trucks and diggers. Obviously with it being a a midweek day now, a lot of contractors are out there doing their thing and helping which is fabulous, but it's just getting those Tainui boys who haven't got access to anything, getting them the support they need as well. Ahakoa kei te tau pai ētahi, arā atu anō ngā mahi kei mua i te iwi kāinga o te rāwhiti kia tū pakari anō ai rātou. Hoi nō rā Irene, āhea tīmata anō ai ngā kura? Oh, me kī, i tēnei wā mō ngā kura kei te pai haere, ā, hei te Mane i tērā wiki ka tīmata rātou, engari anō mō ētahi, nē, kua kaha te pā o te rū ki a rātou, ētahi o rātou akomanga, nō reira, hei te roanga ake o tēnei marama pea katahi anō rātou ka tīmata. Kia ora rawa atu koe Irina, Irina Smith tērā e te iwi i Ōtautahi.